live, long live. APHLC long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Live. J I Kathar long live. Live, long live. J I Kathar long live. Long live, long live. No Autonomous State. No rest. No Autonomous State. No rest. Hemprek longliti. Itum sase. Hemprek. গোটেইখিনি বহিৰাগত ইয়াতে মাষ্টৰৰ চাকৰি দিছে। 215 জনৰ ভিতৰত যদি মাত্ৰ এজন কাৰ্বিয়ে চাকৰি পায়, তেতিয়াহ'লে কিহৰ ছিক্স শ্বিডিউল এইটো? কিহৰ ষষ্ঠ অনুসূচী এলেকা? ইয়াৰ ভুলটো কোনে হৈছে? ইয়াত আচল ভুল, এক নম্বৰ ভুলটো আমি যে ষষ্ঠ অনুসূচী আৰু আমাৰ নিজৰ অধিকাৰ যে আমি বুজি পোৱা নাই, সেইটো কাৰণে এইবিলাক ঘটনা হৈ থাকে। আৰু ইয়াত হৈছে পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন, আমি বৰ্ডাৰ মেঘালয়ৰ লগত, নাগালেণ্ডৰ লগত আৰু অসমৰ থকা যিটো আমাৰ চুবুৰীয়া জিলাসকলৰ লগত যিটো বৰ্ডাৰ আমি ডিছপিউট হৈ আছে, সেইবোৰ বৰ্ডাৰ চলিউশ্যনটো যদি আমি বিচাৰো, final solution, permanent solution যদি আমি বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে অসম চৰকাৰেতো আজিলৈকে কৰা নাই। তেওঁলোকে, অসম চৰকাৰে 1951 যিদিনাখন পৰা কাৰ্বি আংলং জিলাখন ঘোষণা কৰিলে, সেই তেতিয়াৰে পৰা আমাৰ কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ প্ৰব্লেমটো তেওঁলোকে ছল্ভ কৰিব পৰা নাই। আজিলৈকে পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন এটা তেওঁলোকে ডিচাইড কৰিব পৰা নাই। তেতিয়াহ'লে আৰু কিমান দিন আমি তেওঁলোকৰ কাৰণে অপেক্ষা কৰি থাকিম? কিমান দিন আৰু ৰখি থাকিম? গতিকে সেইটো মানে এটাই চলিউশ্যন আছে, আৰ্টিকল 244A তথা অট'নমাছ ষ্টেটটো পাব লাগে। Sit-in demonstration nelitum kachesong ke lalo, jasemet ke Autonomous State nangpipedet pen ajok ilitum Karbi Anglong arat atum aphai abang jumpiklo. Assam government ilitum aphan nangrap thekthe. Lapotsi Assam government ilitum aphan Autonomous State nangpira, la emethang, ilitum emethangsi kacherai thekji aphan ajakong nangpiserak nangji pusi nelitum dak a-demand pen Autonomous State nangpiserak nangji. Ako jongsi BJP atum kevanji pu kaita election ahut lote ningjever titi. Dena non election nanglele ako Autonomous State vanvek nangji. Lahelo. Ako jongsi vanve te lake alanglitum aphan ke jokta vote. Alanglitum aphan ke BJP aphan ke jokta vote pinangnelo. Number one. Number two abang ke ilitum Bidya Sing Engleng MLA pu amonit ta arta ta do-olo. Anta alangli Mirdalin Teronpi pen alangli kaheno akam. Sit-in demonstration nelitum kachesong ke lalo, jasemet ke. Ready lo neli ke. Lasi nelitum here re pothe ke laso apot. Because India adet ke democratic adet. Dei, rat si kethe pinak apotsi, dak ke Prime Minister le kethe kali, Chief Minister le kethe kali, President le kethe kali. Dak ke kethenei ke kopilo, Constitution. Constitution, Songbidhan. Lasi, Constitution is the supreme law of the land, pu kalahelo. Supreme pulote ke akangtui nei aphansi pudamlo. Supreme Court, kopi aphan pulo tangte, court abang angten, District Court punoi, High Court punoi, lahai pen akangtui nei a-court ke Supreme Court lo. Lason nangthaksi, Constitution is the supreme law of the land. Lasi, Prime Minister ta Constitution adersi do, President ta Constitution adersi do, Chief Minister ta Constitution adersi do, CEM, EM, MLA laso asar atum ta Constitution adersi dolo. Lasi Constitution ke arkan le, jongsi komane Constitution ke arkanlo pulo tangte pamo komane ilitum leader pulo kali. Komane jongsi Constitution arkanpetlo, Constitution alam arjujedetlo pulo tangte lake anti-Indian lo lake. Lake anti-Indian lo. যদি কোনোবা সংবিধান মানিব নোৱাৰে, সংবিধানটো বিশ্বাস কৰিব নোৱাৰে, সংবিধানত যি লিখা আছে, এইটো আপোনালোকে যদি মানিব নোৱাৰে, তেনেহ'লে আপোনালোকে anti-India. You are not Indian. Maybe you are from Bangladesh or you are from Pakistan. একদম চিধা কথা। যদি আপোনালোকে ভাৰতীয় নাগৰিক হয়, আপোনালোকে ইণ্ডিয়ান হয়, then you have to accept You have to believe what is written in the Indian Constitution. Indian Constitution, Bharat সংবিধানত যি লিখা আছে, আপোনালোকে মানিব লাগিব এইটো, আমি মানিব লাগিব। যদি মই সংবিধানত যদি যিটো লিখিছে মই এইটো মানিব নোৱাৰে, then I am not Indian. It's very clear. এইটো মানে, এইটো আমি মনত ৰাখিব লাগে। এইটো সঁচা কথা। আচ্ছা, আজি আমাৰ ইয়াত ডেমনষ্ট্ৰেশ্যন দেই, আজি আমাৰ ইয়াত seat in demonstration. আমি ইয়াতে চাৰিটা বা পাঁচটা দেই লাডাখ চামথিং পইণ্ট, পাঁচটামান পইণ্ট আছে। Number 1, immediate implementation. Sit in demonstration nelitum kachesong ke lalo, jasemet ke autonomous state nangpipedet pen ajok ilitum Karbi Anglong arat atum aphai abang jumpiklo. Assam government ilitum aphan nangrap thekthe. Lapotsi Assam government ilitum aphan autonomous state nangpira la emethang, ilitum emethangsi kacherai thekji aphan ajakong nangpiserak nangji pusi nelitum dak a-demand pen autonomous state nangpiserak nangji. Ako jongsi BJP atum kevanji pu kaita election ahut lote ningjever titi. Dena non election nanglele ako autonomous state vanvek nangji. Lahelo. Ako jongsi vanve te lake alanglitum aphan ke jokta vote ke. Alanglitum aphan ke BJP aphan ke jokta vote pi nangnelo. Number 1. Number 2 abang ke ilitum Bidya Sing Engleng MLA pu amonit ta arta ta do-olo. Anta alangli Mirdalin Teronpi pen